On arrive à le village de Delcambre, dans la sud de la Louisiane, pour la messe cet samedi après-midi. We're arriving in the village of Delcambre in southern Louisiana for Mass this Saturday afternoon. T'entends les cloches sur l'église. You can hear the bells on the church. Il y a un vent cet après-midi. There's a wind blowing this afternoon. Tu peux voir ça que le vent fait sur le drapeau de les États-Unis. You can see the action that the wind has on the flag of the United States. Ça vole dans le vent. It's flying in the wind. Le ciel est bleu et clair aujourd'hui, avec juste un peu de nuages. The sky is blue and clear, with only a few clouds. Ça c'est notre leçon aujourd'hui. It's our lesson today.